Bonjour, chers amis internautes. Nou retrouv zot pou enn nouvel emision Décryptage. Avek nou, kom sak semenn, Nath Sivaramen, direkter de piblikasion. Premie tem ki nou pou aborde azordi, Nath, se meeting de lalians de lopozision, Travayis, MMM, ND, ki teni a La Louise dimans. Nou trouve zot inn desid pou fer sa dan la sirkonskripsion de Xavier Luc Duval ek zot tem, sete dir non a deal papa piti. Seki pe fer polemik an se moman, se le nonb de partizan ki'nn rann zot dan sa meeting la. Bonjour Shelly, bonjour ami internautes. Avan koumanse, Shelly, mo ti anvi donk remersie tou bann internaut ki vizionn nou lor Facebook e YouTube. Mo krwar kan nou konpil bann sif la, nou depas 75 000 views, ki interesan e ankourazan pou nou kontign nou décryptage des actualités ki fer la une de l'Express. Al enn tigit pli lwin dan la compréhension des actualités mauriciennes, surtout des actualités politiques. C'est le premier meeting de l'opposition depuis le grand meeting de Port-Louis lors du 1er mai, la fête du travail. E mwa, mo'nn ale, toulede mo ti ale Port-Louis avek mo ti al Quatre Bornes osi, La Louise. E mo kapav dir ou fransman ki La Louise, ti ena ant 3000, 3500, kouma mo'nn ekrir li. Ena mem bann rapor ki pe dir mwins. Biensir, bann organizater panse ena plis, me lapolis, mo krwar, pe dir dan 3000. Me ti enn zoli lafoul, parski plas la exigu, pa kapav met boukou plis. Me nou pa kapav dir ki momentum du kote de lopozision kan nou get sa lafoul la, parski zot pa'nn apel li enn kongre, zot apel li enn gran meeting. Zot bizin kone kan zot dir gran meeting, sa ve dir zot fer enn bataz dan tou bann sirkonskripsion. Me kan ou gagn 3000, maximum 3500, se pa enn gran meeting, hein. Sa, se d'une part. D'autre part, Shelly, se ki le tem papa piti, kouma mo ti dir lot fwa la, ena papa piti, papa tifi, papa frer, papa bofrer, papa mama, anfin. Se pa enn tem ki ou pran, parski, kouma dir, ou pe zet ros lor ou prop lakaz, ou mem ou res dan enn lakaz an vit, ou pe zet ros. Parski lor lestrad, ti ena enn ta papa piti laba osi. Donk, li pa'nn porte. Trwaziem zafer ki mo panse, se ki dimoun prefer get aster lor rezo sosio. Lor L'Express mem, L'Express.mu, nou ti retransmet sa meeting la an direk e nou gagn 100 000 views, ki bann dimoun ki'nn ekout Ramgoolam, Bérenger e konsor. Me sa mem zour la, Pravind Jugnauth ti dan enn lot fonksion, Kartie Militer, e li, li'nn gagn 45 000 views. Me pa ti enn meeting, li, ti enn ti fonksion. Wi. Donk, mo ena linpresion dimoun get plis aster lor rezo sosio ki deplase pou plizier rezon, ki nou kapav revinn lor la, Shelly, pli tar. Dan sa meeting la, Nath, nou trouve ki zot inn koz extansivman lor Xavier Luc Duval, Adrien Duval. Pravind Jugnauth e Xavier Duval inn sey bayonn nou dan parlman. Parski zot pa ti oule nou koze lor sa piti ki'nn fer aksidan loto, mank touy dimoun, manti ek lapolis. Dir pa mwa ki ti pe kondir. Boure, refiz tes alkol, al kiv so divin kot li. Landime, li vini dir, "Non, mo'nn koz manti. Mwa ki ti pe kondir." Li bizin ferme. Li al dan kaso. Li sort lor kosion. Sa ki zot inn met Speaker. Kouma mo kamarad Paul inn dir, nou'nn swazir fer nou meeting isi. Apre nou gran meeting 1er me, isi dan Quatre Bornes, La Louise, pou denons enn de pli gran traizon politik ki'nn arive dan listwar Lil Moris. Xavier Luc Duval, eli depi 2015, apar 2019, mo krwar, 2014. Depi 2015, li eli dan sa sirkonskripsion la avek vot travayis. Kan 2017, eleksion parsiel, li desid pou al tousel. Li met enn kandida. Kandida PMSD, kosion pa finn tire dan Quatre Bornes. Zot pa'nn koz forseman lor zot program, lor ki zot pou fer zot. Eski zot pa ti bizin konsantre zot plis lor la? Mo krwar Sheila Bunwaree ki'nn dir kouma enn parti politik fonksione. E nou'nn trouve kan zot pas zot letan pe kritik adverser politik, e pa pe dir nanye lor le proze de sosiete. Nou pe fer enn sanzman, wi, sanzman latet, sanzman patronim. Me pou ki nou pe vote? Pou ki proze? Mo pa dan sa lekol de panse ki dir, ah, si nou al donn nou bann mezir, bannla pou gore. Me si ou mezir vreman orizinal, si ou vreman kreatif, si ou anvi amenn sa pei la dan enn lot palie de devlopman, ou pena pou onte pou donn sa bann mezir la. Pa bizin atann linprimri inprim program gouvernmantal. Donk, mo pa'nn tann lide ditou, ide nouvel. Mo'nn tann zis bann latak personel, kouma dir, pe destabiliz adverser. Xavier Duval, zot pe dir la plus grande trahison de l'histoire. L'histoire. Me mo krwar Ramgoolam e Bérenger, zot inn bliye ki lemem Bérenger ti fer avek Sir Anerood Jugnauth. E sirtou ki pa lontan zot ti ansam dan enn mem lalians kot Xavier ek Adrien ti pou gagn tike dan zot gouvernman. Donk, la plus grande trahison, est-ce que c'est le départ de Xavier-Luc Duval du bloc Travailliste-MMM ou c'était en 2014, kan Paul Bérenger ti pe selebre laniverser de Sahajjah Manisha, apre li al fer enn lalians avek Navin Ramgoolam, e sete le leader de l'opposition et le Premier ministre. E du jour au lendemain, zot inn blok parlman, zot pa'nn fer parlman fonksione, enn institision demokratik, zot inn ferm li zis pou zot negosie, souvan ti on, souvan off, on, off, 7 mwa par la. Apre, zot fer enn lalians elektoral ki'nn rezete. Donk, mo pa kone kot traizon la ete, parski se vre, ena traizon. Me traizon la, toultan li koumsa. Mo ti dir, ena kat parti, e sak fwa, de pou fer lalians. E de kont de, me pena nanye ki inedi la. Se nou pe trouv bann konfigirasion ki nou deza trouve avek bann patronim ki nou bien kone, Ramgoolam, Jugnauth, Duval e Bérenger. Se enn lager san fin ant sa de. Se enn sik. Li ale, li vini depi lindepandans, me nou bizin sorti dan sa sik la. Pou sorti dan sa sik la, pou bizin sa bann la, anfin, gagn bann trwaziem fors emerze, me bizin osi ki fer laplas bann zenn. Pena zenn la. Ozetazini, nou trouve kouma Biden inn ale, Trump inn perdi so meyer ennmi. Aster, se tou enn lot ka de figir kont Kamala Harris ki zenn, ki ena bann ide nouvel, ki aport enn metisaz. Si Kamala Harris ti dan Moris, mo krwar li ti pou fini kouma Sheila Bunwaree. Par rapor a program, nou pa ti bizin tann bann nouvel ide, olie nou tann sak fwa pansion, realignman salaryal, et cetera. Pa ti bizin ena bann nouvo program pou enn nouvo gouvernman. Be ekoute, mo dir ou, mwa, depi enn nouvo pol de devlopman ekonomik, mo krwar, dernie, sete leservis finansie avek offshore. Me pa'nn tann nanye, ekonomi ble. Ou kone, o nivo enerzi renouvlab, Shelly, enerzi renouvlab, nou'nn regrese. Olie nou progrese, nou ena enn target, nou'nn regrese, nou pe kav al davantaz ver. Problem delo, ankor 24/7, inn bliye, me zordi avek tou sa bann konstriksion nou pe fer la, lotel, terin de golf, me nou pena ase delo, pou ena enn presion, pou ena enn lager delo, Moris, si nou pa fer atansion. Ki nou priorite, Moris? Nou, personn pa pe koz lor la, zot pe net dir, tel dimoun inn trair nou, zot pe koz ant zot mem, kouma dir, la, enn lager, oubien dir enn lager san fin, me dimoun pe anvi kone pei la, eski ena delo, eski pou gagn elektrisite, o nivo fret. Tou zafer inn ogmante parski fret inn ogmante, tou zafer nou inporte. Me pa'nn ler pou nou lans bann zafer ki made in Mauritius, soutenir bann antreprener morisien, konpran zot problem, vinn ek bann nouvel ide pou lagrikiltir e tou, me pa pe tann nanye ditou, mo dir ou, dan sa bann deba politik la. E se tris. Le deziem size, Nat, se realignman salaryal. Avan nou pran sa tem la, nou pou ekout enn mikro-trotwar de nou koleg Stewel ki finn retenir bann komanter lor terin. Bonzour, ser internot, mersi zot pe swiv Décryptage set semenn. Alor, dan nou mikro-trotwar, nou pou interes nou a resan ogmantasion de saler. Boukou dimoun pe dir ki zot inn trouv ena enn ogmantasion saler. Eski se enn bon nouvel, move nouvel? Kouma bann Morisien pe pran sa? Nou al demann zot, zot avi mintnan dan lerit lakapital. Bonzour misie, resaman nou trouve ki finn ogmant lapey. Ki ou panse lor la, ou antan ki sitwayin? Non, me mo trouv lapey la, me si bann la pe dir pou mont lapey la, tou de se, tou dan lot. Lavi inpe dan dife, si bann la mont li, tou dan lot. Bos, li fek mont lapey resaman la. Ki ou panse lor la, ou, hein? Mwa, mont lapey, pou nanye mont lapey. Alor, nou fek trouve ki minis fek ogmant bann lapey resaman la, antan ki enn zenn, twa ki to panse lor sa inisiativ la? Bon, li mont li. Me li pa sifizan. Still pa sifizan. Li pa sifizan. Parski tou kiksoz inn monte, si ou bien gete. 25 000 roupi, li pa sifizan. Ladan, seki pou bez dan lakle, boukou bourzwa pou fout zot travayer deor dan travay. Bann bourzwa pou dir, zot pa pe kapav peye. Nou deza ena somer. Sa fer la somer pou tap pil. Alor, misie, nou fek tande ki finn ogmant bann lapey la, ki ou panse lor la? Me siper, mo garson. Jugnauth pe fer seki bon. Li mem pou al ankor Premie Minis, pena personn pou anpes li ale. Pei pe marse bien, tre bien. Ki ou trouve ou? Ou trouv ena logmantasion lapey? Hein? Nou trouv ena logmantasion lapey? Bien bon, samem ki bizin dan Moris. Alor, bonzour madam, fek zwenn avek ou la. Ki ou panse lor sa ogmantasion saler fek ena la la? Mo trouv ogmantasion la bien bon. Bann dimoun kapav soulaze enn tigit. Me vi ki bann aliman pe vinn ser, me enn bien, bien bonn soz. Enn komanter desi, Nad? Bon, ekoute, mo krwar laplipar dimoun, sof enn, pe dir ki enn bon zafer gagn plis larzan. Mo ti dir semenn dernier dan lemision, se ki dan enn sitiasion kot pouvwar dasa pe erode, kot tou zafer ki inporte pe ogmante, enn tigit larzan, li pa pou de tro. E, me le problem, se ki pli ou donn larzan, pli dimoun pou atann plis. E dimoun pou, zot lapeti pou grandi. Boukou pe dir pa sifizan. E bann fonksioner ki ti deza deranz zot enn dimans pou al ekout le Premie Minis, zot ankor enn fwa desi parski zot pe dir PRB pa pou vinn aster e sa ki nou gagne de manier interimer la, li pa sifizan ankor enn fwa. 500 roupi pou bann fonksioner, li pa ase. Donk, seki Pravind Jugnauth bizin vinn rapel ki pou ena enn PRB e ke pou le moman, sa kas ki'nn done la, nou pe bizin fer fas ar sa. Me mo panse ki li not enn mekontantman, petet enn desepsion di kote de fonksioner e di kote de sindika, bann fonksioner, me Shelly, sa pous boukou plis a largiman ki pou bizin 14em mwa, si pou ena eleksion an desam. Si fonksioner kont ou, li grav pou enn gouvernman pase. Donk, se enn indikatif, se enn indikater ki boukou dimoun servi, me ki kapav donn nou, parski bann fonksioner zot sorti dan bann gro sirkonskripsion, sirtou dan sintir 4 a 14. Riral. Seki pa pe fer linanimite osi, se lefe ki bann gradie pou gagn 23 000 roupi, donk sa forseman pou ena enn inpak, savedir bann anplwayer, zot pa pou kapav pran bann gradie. Eski sa li pa pou amenn plis de somer? Ou kone, ena enn swa ki pe fer. Lane dernier, Pravind Jugnauth ti dir pa pou kapav donn ogmantasion. Ti fokis lor bann vie dimoun, me bann o nivo de lanplwa, parski ti bizin fer atansion bann SMEs, petite et moyenne entreprise. Donk, lane dernier, laksan ti lor bann lantrepriz. Me sa lane la, se lane elektoral. E antrepriz pa vote, Shelly. Se dimoun ki vote. Donk, zordi pe donn dimoun plis kas. Me le problem, se ke nou pa kapav zis fokis lor larzan. Nou bizin osi donn bann dimoun bann lezot devlopman ki zot pe atann de sa gouvernman la. E li pe vinn enn surancher, surancher di kote de lopozision osi, parski lopozision inn dir o nivo retret, zot pe maintenir le statu quo, sa ki gouvernman inn done, plis alokasion sosial, MRA, me osi, zot pa pe kapav kritike, pe dir Pravind Jugnauth inn donn tro boukou kas. E sertennman, kapav mem zot pou pran par bann fonksioner pou dir PRB tro lwin, 2026, bizin reget, rekonsider zot ka. Donk, tou, nou ena gouvernman ki nou merite, parski se nou ki vot zot. Me otan money politics inn, zordi enn zafer daktialite pou bann parti politik, pou bann leaders politik, me elektora osi, elekter osi, li konpran money politics. Sa ki donn mwa plis, mo pou donn zot. Biensir, mo pa krwar, ou kone bann politisien, zot vizion se koumanse, arete ek eleksion, li lor 5 an. Zot pena enn plan stratezik 25 an, e elekter non pli. Elekter dir, pou gagn 14em mwa, desam ki pe arive. Parski li pa pe kalkil lane prosenn, li pa kalkil investisman, andetman ki pou bizin peye enn zour pou nou bann zanfan. Se le cadet des soucis des électeurs. Domaz. Reget saler bann dimoun, se bien, me pa ti bizin get inflasion, serte de lavi pou ki dimoun viv mie? Be, sertennman, me pena letan parski ou kone, la, nou bizin, se lekonomi ki nou bizin focus lor lekonomi. Me lekonomi, ou pa al focus kan ou pe al fer eleksion dan 2, 3 mwa. Ou bizin regagn manda, lerla ou vini ek enn nouvo program gouvernmantal. E pou lopozision gagn pouvwar, sirtou avek seri ogmantasion ki sa gouvernman la inn fer, tan o nivo bann pansion, tan o nivo bann etidian e osi sekter prive. Donk, sa, lopozision ena lame atase, zot oblize al dan mem direksion. Apre, lerla, si kapav fer surancher, zot fer, me zot bizin pa kapav amenn enn politik dosterite. Pa pou kapav dir, fer atansion, bann la pe dilapide, pe donn dimoun kas. Nou pou baskil lor aktialite internasional. Mintnan, Nat, se sitiasion tandi an Angleter. Nou pou ekout enn intervansion de Kovinan Narsinghen, prezidan di Mauritius Global Diaspora, avan nou komant lor la. Bonjour. Donc, la situation dans le pays est sous contrôle, heureusement. Mais par contre, kot sa sitiasion-la finn deteriore, e apartir ki enn garson de 17 an finn stab bann zenn fi ki ti pe pran leson, setadir dance class de Taylor Swift dan lavil de Stockport, ki est tout près de Manchester et Liverpool. Sitiasion-la finn agrave parski ena bann, seki nou apel bann latet brile, ki finn fer bann komanter de natir rasis sur Facebook et aussi sur X. Donk sa, li malere. Enn komanter desi, Nad? Be, li inpe, wi, Lerop pe viv sa. Savedir ki sa bann vag migratwar. C'est le retour, hein, du colonialisme. Kan ti ena lontan, se bann kolon, bann Eropeen, ti pe al dan bann pei an devlopman, bann pei pankor devlope. E zordi, se le mouvman kontrer, parski nou retrouve Lond, mo ti pas Lond avan mo retourn Moris, me ou pa trouv bann Londonien, ou trouv boukou plis bann etranze o ker de Lond. Bann la inn retranz dan bann ti vil, e kot zot pa pe gagn travay, e lerla zot pe blam sa bann dimoun ki vini depi Lafrik, Middle East, Lafrik di Nor osi, e pe vinn dir, me ekoute, bann la pe pran nou travay. E lerla, lextrem drwat profit de sa fristrasion bann low class, bann Angle de souche, ki tir zot dan kapital parski zot pa kapav pey sa kou de lavi la. E donk, bann dimoun ki travay dan Lond zordi, se bann dimoun, bann migran. Donk, pe gagn sok, enn sok sivilizasion, e domaz ki sa pe vinn tom lor zenofobi. Se pou sa ki danzere kan nou trouv la montée de l'extrême droite, du Rassemblement National en France. Nou pe gagn enn fenomenn similer an Grande Bretagne e dan dot pei osi, hein, an Itali, Pei-Ba. Nou ale, Trump pe sey fer sa Ozetazini. Donk, se enn mouvman kont louvertir. Se enn repli idantiter e li danzere pou bann Morisien ki vwayaze, ki res laba, parski nou persi kouma bann dimoun ki pa de souche an Erop, e mem parmi lextrem drwat an Amerik di Nor, li kapav vinn danzere pou bann dimoun. Se pou sa ki bann politisien bizin fer tre atansion a zot diskour, montre ki bizin tou dimoun pou enn lekonomi flourish. Nou pa kapav favoriz enn klas, enn kast, enn kategori dimoun. Bizin met tou dimoun lor level playing field. E petet an Angleter, migrasion la vinn tro rapidman, pa'nn resi zer li. Petet pou termine, enn komanter sur le plan politik isi. Nou kone nou an vakans parlimanter, lopozision fer so meeting, ki nou bizin atann nou, a ki nou bizin atann nou la? Be, ekoute, la mo panse nou, kanpagn lanse, nou trouve osi ki gouvernman, li, li pe fer so bann fonksion, savedir inogirasion lopital, et cetera. Donk. Wi, ena bann NSLD, bann lozman sosio osi ki pe pare. Ena bann lozman pe pare dan lesid la, kot mo reste dan nimero 13, pe larg inpe lozman, bann larout pe fer vit, vit. Nou trouve avan nou vinn travay Riche Terre la, lor lotorout la, Terre Rouge, pe fer sa flyover la. Flyover. Me mo panse, zafer la pe vini, pe pran la. Eleksion, mo panse, desam. Se enn pronostik, parski, ou kone, nou evolie ofiramezir, nou trouv bann zafer pe arive, nou tann bann kiksoz, nou koz ek bann dimoun, nou bann zournalis. Nou pa ekout rimer. Rimer, se enn sours, me nou ena plizier sours. Me nou, sa ki nou trouve osi, apre nou lexperyans. Mwa, mo ena enn ti plis ki 25 an dan lapres, mo'nn fer plizier kanpagn elektoral. E ou santi sa, enn azitasion, ou trouv osi bann lalis kandida, ke se swa di gouvernman ou de lopozision osi. Me apre, to ena boukou fristrasion, bann sa ki pa pe gagn tiket. Zot pe koumans, ena apre telefonn zournalis, pe dir, be sa, be, ena fwa ena lager ant bann kandida. Sakenn denons so kamarad, parski dernie ler, zot le, kouma dir, li gagn move piblisite. La, li sorti lor lalis, la, lot la, la rant lor lalis. Donk, nou inpe, nou temwin de tou sa, se le folklor elektoral ki'nn koumanse. E nou, kouma zournalis de L'Express, nou sorti 7 lor 7. Sa emision la permet nou remet an relief bann lartik ki nou prodwir a lasenn e osi zwenn, koz direkteman avek bann dimoun ki lir nou, nou bann lekter, ki soutenir nou, parski san nou lekter, nou pa vo nanye, nou, Shelly. An tou ka, mersi boukou, Nat. Nou pou kit zot avek bann imaz de Langleter. Nou retrouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvel emision. Hello, everybody. Peace getting on. Absolutely amazing to see so many of us out here today to show that Belfast